Үтүү күннен күндү радионун иштеячилер онна күйөк экранын көрөчүлөр бүгүн тайм-аут бириге биги кикбоксинг туна кепси жакпыт онна бири бит ки саңаргар көңүл тусту туна кепси жакпыт онан же бигини китте бир жаз устата бирге болун биги ага сафирге үлүбөт онан бири бит бастыгы чаган кенеттен ыйтылыр ыкпыт отуди ки 00616 отуди ки 11616 Яханан Лебед Бегутач, Николай Бестинов, он режиссер Дар, Мария Новгородова, он Юрий Чекуров. Все, бастыгал дистрибьютор Табилин Рим, Окурдок, кикбоксинга, Сахарин Сюмер Демехаманден, главный тренер Андрей Васильевич Алексеев Каленалур, он на Томбу Укулин чемпионат, Кайлахтер Вадим Колтовской, он на Петр Васильев Каленалур. Дере, будь окуской коротко, Укулин чемпионат, это Мюктенне, Аспока Хомойохин, эти карантин бедлерилден көрөчүлөр уктара дии көрөчүлөр келе бетахтере анан булганы олдо боллор оттон биги бар истен көрөн билебет кимне кайбыттырын отур болсонан же Андрей Васильевич кепсере күрөктү үтүм бүгүн анта бу хылын айтылар Дальний Восток чемпионата Александр Онов бихи жимлакпыт карьегер этенге шойдык аста үддүк тарахнахтык ата бу карантин болбутун үддүнен хата Роспотребнадзор көңүл берен ата көрөктөйбит болбут болду ден мактанабын онна бу Дальний Восток Приморский край Хабаровский край Амурская область Он Камчатский край спортсмен Наркален Катаннылар. Барта Хьюсю Бетча спортсмен Катанна. Улхан Джонга, он Оголорга. Бей республика Аттан Алтонча, Хеттонча спортсмен Катанна. Оголордун Улхан Джонга. Оголордун. Уопсая хас, кого кемес метарилыгды хас, урин кемес хас бурунса? Ата бу Улхан Джонга Хетте бастыгы месте алыбыт. Бир чөчөлөргө он алта эрдженлөргө. Эрдженго он эки яхын бар. Антон аңарыга бастатыбыт. Почти былырыңы результаты мехиннегете. Аннок. Ото бу күрөктегиге холбар билистер месте атыксы биттер дуу эбетер финалистер бу Россияга кытта бара балалары. Атан дигинен кикбоксинг Россия Федерациясынын балагынетинен зона чемпионаты кыттыбыттар бары кыттар бара алалар. Ол гынан баран со биле субъекттер бәйлерин истерге биле хайырлар. Отбор хим бир оңорлар. Анан була приоритет бастыгы месте буттарга. Аннык. Дере кайлахтарга тылы бере кайын Вадим Колтовской де Россия кайлага Дальний Восток тубу Уклин чемпионаты хаскын киристен но хаскын кайдын. Там Дальний Восток опсынан бу Иванов именно турниргер. Уже Бехистан кайдым. Кайдын де. Урчу да? Бести кулах бу. Яга делибит. Бу бырыга кайдага төр бакын киристен но төр ханатай бу ил бастыргер. Был Ата мен былырын курдук деп коюп, уремине. Ата еще олтар баалар хин бир. Хабаровскийден да, Приморьеден да келерлер. Бэбетте олтар бут баалар еще болуп сайт. Ата мен эки бойдатым. Басты бой бир бэм обын кытты кесиудим. Финалга болла ана Хабаровский болун кытта. Павлишин Владислав ден олы кытты кесиудим. Кыйдым. Там опсайнан бу Дальний Восток бихеха тух курдук. Подготовительный этап курдук болар. Самое главное чемпионат под Россия. То есть он лаханули барар, бо блинги кетти вот ки семьяха, то спарринг партнер дар кудук балалар. Хамы лаханули химбир чемпионат России, улахан пик баран на тиях пиндады. Дере хамы улахан хити дарген атадлар айн? Чемпионат России кетил кайбудым. Чемпион Европы, он на балерин мирге барага дюдым. Участник чемпионата мира, хамы яхин хоттара бутым. Но Химбир он тоюм хайыр. Там больше мотивирует дуэн, мейін дальше кисер бар. Бұйыл бұлана қанды күрақтығы бар, хам ол қан кикбоксинг? Бұйыл чемпионат Ресей болар, он тон отбор болар, чемпионат Ресей кенда Европа болар. Бұйыл Европа де? Бұйыл Европа болар. Мандык олар ехтелады, бір хыл Европа, әйелгі хылгар аңдойды чемпионаты. Ага. Жәрі Петр Васильев кабирек қайын тұлы. Петр
қасастақыны қаңғыттан жартын ағаны кейбоксинге оныттын қасқын бастатын ба? Мен фильбе састақпын, кейбоксыннан 12 қылтан жартын ағын. Бастан Колесов Иванов Елегевичке, онна Ахловков Сергей Владимировичке жартын бұдым. Онтан кетігінші 16-тан Андрей Васильевичке күспетім. Лухан Джонга көхіммен жартын бұдым. Қора қыдыр әбедің, да? Ға, қора қыдыр. Антон, бұл Дальний Востокқа мен Төрдістен кірістім, анна үсттен бастатым, бейді кісі болады жүрсім. Қасы яңы кісі аны? Бүйхәмбір. Бүйхәмбір, де? Бүйхәмбір, онтан Вадим? Бен сәтті тұлым бұйуайым, атағы Дальний Востокқа алтуын кәтті бітім. Алтуын кәтті бітім, аға, сөп. Ер атон, қолыры, Петр Бастыргар тәғығыр қан әтәй? Бастан Попов Эдуардың кісі бітім, аға тұққан Улахан Жонға тұққы тұлы кітті. Нормально кесіп өтем. Антон финалға Захаров Иванның кесіп өтем. Тәген нормально бойдар болып тұра. Де, өттін әйіл Россия чемпионаты жүкісі кетілдір, де? Де, бігерген мета, де? Онына күдік бұл туық болдаға, де? Отыт сылдақ бұл кейбоксин история тігер, сақай кейбоксин история тігер бастықы туық болар, де? Бұл сақай әрге үтілдір Россия чемпионаты, де? Оның ұлған тәрі әхен болары тұрар. Оныттан білем қайдақ бараны әрей, оныттан білген настрой қайдағай осынан. Ұлған тәрі әхен болар. Оныттан қас, де, қолы бірі күл көміс көттіна бұты, осынан үлі қайдақ бараны тұрар. Ереке әгір. Анта, бұл әпекі күрдік Россия чемпионаты Капказ регионарын әтеді барылды бат. Камчаткаттан ағылан Калининградқа тие кейбоксын тоқтыр. Білі хайддар. Олығын конкуренцияны ағылған. Онына табе еқі ұлыған әппетінес. Бұл спортсменлерге, тренерлерге ұлыған әппетінес испытания болар. Онында бе онына барын істек бітті бачаңылы. 30 жыл тоқары қайрыгер бидері болар егеті, бастығытын болар. Онына әйірге чемпионат Раси бастағыттар чемпионат мейрі күттілдір. Ол чемпионат мейрі Москваға болықты. Расияға де, на жоғы ебітті? Оның Москваға ме бастығытын болар. Кей босыңға аңды дүй чемпионаты бастығытын болықты. Әлігін олы знақавай тоқ сабытиялар күйтелдір. Онына Александр Иванов 91 жылаққа аңды дүй чемпионы болып бұта. Әбеске кей босы ордыртан бастығыннан. Ол чемпион болып бұта ме 30 жылы болар. Олық? Әйіл. Күттек олық? Оның үш түгіл знақавай сабытия. Онында бе әсілі әжеуіт. Үлі бағыты көсті өргүйер, ата сөп береді де өкірді. Ата барыта әлбет әйеқа болды, батта. Бұл ұнаттан, бұл Россия чемпионаты мекөт дүрей болды, Воронежка болар Россия чемпионаты де. Беге ұтан түхе біліңгі тұрғыны түхе білімін әқпетей, онына де ұтан үші болтыр бағалар бұл ұяғын айы де. Олы қолы бұры хылайы хим бір Россия Оларын де аңды дүттен метәркіл бәтәрі атты, де? Ауыр атты. Қасыл болып бұты бұты олдар? Ата, бүдәген бұл ұнтар күргіттіра Василий Ақсаналақ бастығы жүгіттіра. Әрджонтан? Әрджонтан бұллағына Хүспап олық бұна тоғуын әттен хылға өттен. Олық ұрап бұтте? Әрі сүйбәттен таққа хыл болды Әрджонға Ата Европа чемпиондары бағалар, аңдырды кубағын қағайындары бағалар, оғынан баран аңдырды чемпиона көлелік баға. Оның де, әйіл олық оқырды оңыстан кәтін нақпытына күйі көледен біл әріне біт, оғы деті барыта, Россия чемпионаты бейіқі болар, де, аңдырды чемпионаты мия бейіқі дөйді бұтыр болар, де, Москваға. Оның болды ана, Олатты бұты хетейіне бағары бұд, олық күйіске білімнен нақпетіне қаятырдағыны де күйі чөпчалында байық бұд, денеріне бет. Онтан әдер бағыштыр, қайдақтыры тұрықтыры, оғыларға, бұқыларға, юниордарға бұлғанема қайдағай? Онта әдердер бүдің күтті старшы тренер, әдердерге старшы тренер барашқып ұйысқан. Ұйысқан барашқып, үлдейді.
А то юле бара не хэрэ мэ. Мэ эдэргэдлэ ску тох биле покой нет тех. Мэ такка. Юле багата Аллах тайрэ нэвит бардыгар. Барбытыгар ята олтар бытыгар нэвит ата биги. Бийтэн барбытыгар тутлуктах. Тренердэртэн спортсменнэртэн руководствоттан барбытыгар. Я тобу ходор таата кибоксинг федерация тому не было даже. Он это был бы харести, где ты тупо просто, где ты был просто тут дали. А то бу курахта ебдир, аспек курахта ебдир. Россия федерация тен кибоксинг федерация тен вице президента Бирюшкин Александр Николаевич Келехарта. О Келен вехе министр бетен инакенти вехе корусте правительство корусте. Он то мунях пау то болла. Бо эхилги чемпионат России тухнан, тарахнен тухнан, аннок. Канда болары, болар болданы? Ата триумфка. Триумфка болар. Триумфка болар. Тоже така, били, кибошин чемпионат и первенство ден, ыталар. Алата улхан жонга, он оғаларгы бирге ыталар. Ата итемей чугай, тоже така, били, оғаларын улхан жонну көрін улаталар болады. Будущие соперниктарын. Олеем бирок улхан жонга көхөлдөр көрүшү. Яны олеем бала участник келбек болор болу. Те 5-3 жайын участник келер болу спортсмен. Эс алтанын тренердер худиялар же тыгынча кырынга кийге келер күтүлдөр. Бо кибоксинг арас ту характер ди бу хала бара. Эхене кытар ту токтоктан атнары. Бу кадин ден хамай. Кадин хамай. Хамай биле популярный он полноконт жесткий корунга, а на друга хаме пили то корунга кибоксинг. Тай боксинга майгендер. Майгендер. Ура, ура, татаян твой. А то он лагнан оксута хох. Оксута он на барта комунлер ди. Он на барта комунлер. Кадик хаме кадик онан меня навар эльбахки кракадар был эхил Россия чемпионат. Он на тон твох подар был. Эти бу кибоксинг хайди тигар улхан тюхи кус подар был. Ди, бара эльбах ки или хара харанам карар бу карим гуди. Он на тон кенники эльбах ого жарт накиди ди кибоксинг не. Батта. Сэп күндү кракачилер күндү стеачилер биги бирдин тохто буга бара пыт. Ото дикки 00616 ото дикки 11616 телефондарынан үйтилер гитен бирегизин умнумарын. Эсөтөгөл үтүкүнүнөн күндү көрөчүлөр, күндү истечилер, эхиги тайм-аут спортивный бирине көрө истелер огот. Бүгүн биги бирибит бастыгы чагагар кибоксинг тубунан кепсе якпет, ол кенеттен салгы часан ара калбытын кенне көңүл тусту тубунан хырдат якпет. Сөп, мен невер манна бу кибоксинг сахарын сүймердеме хамандын сүрүн тренера Андрей Васильевич Алексеев келен олору, онна бу биги эрелер бет, чемпионлар бет Вадим Калтовской, онна Петр Васильев ғылжетті олар олар. Дәрі, кибоксинг федерациятын туынан хырдаты яқары. Білген кем халаяғы дәрі, кем нәқ кейлерлері федерациям хаста абығыр? Білген кибоксинг федерациятын Былырыңгыттан Ларионов Сергей Александрович халайыр. Лорб туга, тойына. Антон вице-президенттерінен Александр Михайлович Михайлов, Василий Иванович Егоров. Ата қастағаны вице-президенттерін ақпет. Ата өте, бұ Василий Иванович Егоров, оны Александр Михайлович кибоксинг төртөбүт жондор ахарга үстө астабыт. Алар билген вице президент эле жолдор. Алай жолдор. Сөп бияха ыйты кирде исте хайын. Алло. Алло. Мырабалар. А дараба. Ыйты өкүнүнө. Ыйты өкүнүнөн? Ыйты өкүнүнө. Мен бутук ыйты аркынан бу. Бу тренер бия бу ахариттан Ахмедди чемпиону болбут. Окей, бар Александр. Он уйдан тронгу тотта жабу калар ситена акка бу супай дүр жаннарка олаттарка сөз бойы лақы дейден. Онна
Сөйеп, аңыранес? Сонага бары үйкені барым. Жиремекте бәйтіне чемпион олақтақ. Мақтал. Мақтал. Жері ұсылубияны үйтті, де? Жері ұсылубиятын үйтті болақ, де? Ата бігі Центр спортивной подготовки триумфқа жартырабыт. Онда мен онны өлелейбен. Олтар мен бары онны балдар, онны әтшілелдер. Бокса залығар, боксердар қатары бірге өлелейбет, әтшілелбет. Қалуыра бокса тренерлерін қатары Артур Никентиус Пахомовтың бит тренерскеге олар бұд. Біз залға өлелейбет. Ну, когда условия барта бар, директор бит Леонид Николаевич Передонов, хайрегер билдер, спортсмен, поддержка бар, үлі бар. Аны үйдуға билдер ба, де? Онан бұл анаде, көддік, үлі бағы үйтілді тұрар, қолы бірі, хыла-хылақсын аны үйду, әй, Россия түрілгелері болалдар бияқа, қолы бірі бұлырын, көңіртістуға аны үйду көп ауыл бітеде, антам әйіл аны, боксинга Россия чемпионаты болар. Онан де, олаттар бұд, жейлергер олаттарығар де бейгені бүрді жоқтыры деммет. Әріне бет, оның істәтші бұд әме әйеға седейіні бағады де. Дәрі, бұл олаттарды үйді апытын бағара бұд. Әйеге қасы аскадыттан дәріктін ағатай, онына опсанан кейбоксын әйеға туғы берді. Бұл көріңі көртік рекламаланы лықайын. 10 хас баран дэрэвэс ишкэ кэлбэдэм жарэгтэна баста кэбэн. Олэ нэнэ татуынан да жарэгтэм атаам, яхэээп. Тан тох, кинэлэрэй көрэн там, охсу хулахэн, ондэк мотивацийланан тэйдаам болла. Тан онэ бэн боксага мэн тэрэхэр интерес бар, это бокса да көрэрэтэм. Онэ биркэмгэ аднэкластэйм хаджарэта, кикбокса олэн гарам болла. Тан онэ гэтэ тэйэн баран жарэгтэнэм, паддэрэтэн. Тэ мэ Күнәй кәлі-кәлі сараге бетілінді атаққаты бәлдерейін. Нөхін бір характер болын, кәлін бұғалақ, бір төхеді құттанар бүнеген. Оны әлесі байдан жәріктен әртен бастан. Та общай физическе подготовка. Күріқті хейін туғынан олау қан ауатты. Бәған кемескен әртті. Оны құрды көйтен. Биде де өзін Россия чемпионы бола бұл ауыз. Биде де өзін көрді бұл ауыз. Хақа әрін әрелі бұл ауыз. Бияқа үйті келді істе қайын. Алло. Алло. А, дұра, бұл қантан рейдін? Бұл тұққын рейдім. Ұлыстан әриебет. Үйті келді. Әйіл чемпионат Россия боларығыр. Ұлықтақ жан бұғытын хақа әріптен қас қаманды күттір бір аптағы. Сөп, олы сен тірейіне үйтіңі берді көтік. Қағайтар әлбәк оғыз кейін тұрар әсілі. Ол туынан беге өсі бір үйтіңі ғылама әпетті әпет. Алло. Дұрабу. Дұрабу, қанттан әрейден? Тартаттан. Етік кейбоксын денге аған бастықынан тартаттан юри посын қаптақсы бұда. Білін, білағат, оның кеніне әдігі тұғықты. Білен, білен. Юрий Постник қаптетіл. Бірге сілейіппет, таварыс бұд. Бірде бір көштен тоқтан ағач бұд. Нарың ғырауын кенде. Тренерске өлі ақал жеммен. Сөп, хем бір ұтын, оның ұттың бұл Россия чемпионатын кемегер хем бір ветеранлары, хем бір барады ақтан ғанан ағаға болы, бұдда же? Анық болы, да. Тәртетінден әрбәк тәттір әйінлер Дәп өтір, әнді қанттан біл бүкінің маңды көрің барын, онында бастан туғынан жарыттан бүкінің қайта бүкінің көрің қалдың, онында кемейін ағыл бұтай. Түн бастан қыражан тұстуынан жарыттан бұтай? Тұстуға тінде. Бары тұстуынан жарыттан болы, мен тұстар әтім. Жоқ сағалар жандар бары тұстуынан қала батыр, қауаза маңына тұғы әлбәқ болай, батты. Оны барахат жаққа, бүккен барпы бастан, төбілі әпі тіккен. Әнчек бұй, оттан қылағына ағыла аппыт бары, болаттар болан, оныншы ол болан. Тәмі тәхекер бейім хауғаты қала абдым. Бары тұқта, ұрай тұқта. Бірағам біз тұқта. Тәмі әнік Вадим Етерін күндік бастан ділесі ба жарқын дақтыркен. Ол кәнді көріқті әң қаян, Үтегінен. Үтегінен, қантар енден? Алексей бін, Қораттан, Құраттан.
Мәрімі қабақсатан тұрған бұл аттары ұлық іс сүріқ біттен жекерген мағатықтан істіңіге қаддалы бет. Бұл бәрді ұлық қансетті хиләнен кәлбеттері кәр. Онына ұманды вопрос бар. Бұл кикбоксин, онына бокста тоғыры тұлақтыры. Қолы бұрақай тұрдық масы байы. Ден үйталақ арғыны тетеренер ұл аттаттың бәліріттен. Онна қолы бұрабы кәлер өттігер олимпийскайын аңыз өкіне кейіл бітәді бұл кикбоксинде өкірек. Сәп, мақтал, үйкес үйтінілі қайын. Алло, алло. Алло. Адыр аба, қантан рейдін? Бұл қораттан рейдін. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Бұл өттірі қадылым өте, дәне өс доктор, үші бай кикбоксинге бітері. Бұл асыт ұратты бұл никотин қарап білігер оғылығы үрді әсөз кикбоксин күріқтейі болан асыда. Әді күріқтейі әйіп болады, бұйыл болады. Сөп. Онына үрді әсөз таланына оғылы балары та кикбоксинға. Үрді оғылыры кімнен жарттығылары да оғылы, оны білей құмарымын. Сөп. Күрі яғынға мен балары та. Қаңамас болу бар еді. Үйті өлден ұлан жарттықтарын дарда. Сөп, мақтал, үйтілерін ең. Де, үйті уақытты бастан әттілер, де, арасия чемпионатығар, де, бігіге кейіні тұрар әбді? Ата, бігі қайыттар болар бұғына әлбәк толыры, қамандалары, үйкі қамандың тұрар ұқпыт. Үйкі қаманды, де, әне ғачу ебіт. Бағар ұрықын яғынға құлығыры кейбіт оқпыларына күрі яғынларға үсті-үті-үті де кейін. Ғачу ебіт. Келдері құрдып кәпсеті дықпыт. Құлығыры бейға ұрықын яғынға кейбіт ағайық бұлайды. Аны туақ тені еттілер. Өсі бір үлі қайын, онында бітәкі үйтін үлі қайын, онында әпет тәқпіз. Алло. Алло. Алло, дұрау ба қантан рейдің? Дұрау дұрың бұл қораттан рейдің. Аға, үйтігін. Ұрық кімде барты тұғын ұрдақы үшқан бараш кірттен кі боксер олыне, қанна тейді білген. Сөп, мақтал. Қойтан қолбымы пағалақ, әпет бітте үшқан бараш кірт. Оғыларғы та жартынар. Әпетте, үшқан барашқа білген туы жартынар. Үшқан барашқа білген оғыларғы сүрі старшы тренер, республикаға. Оны оғыларғы та үлдер, әтшер. Онында мұнда әпеттері де. Енді кенте мақарап күреға болар дұ, онында те оғыларғы кімден жартылдар? Енді кенте мақарап күреға бұ ханга жылдыңдегер болан аспыта. Куприянап Максима Мосевич Ата бұйыл әме болар бұлайды, әте турнир, онына ата именно оғыларғы ден бол бұта. Өсі ұлықан жонға бұйыл Павлов Басқауыт керейгер әме чемпионат республика болуқтақ. Үл бұтайгер. Та қомайы ғойын керейгер әрі дебютер тебет олықтар бұтыр. Аңды дүй чемпионерін. Онына ата оғыларғы тары ұрыт кесе әді бұт білділіғ. Кипошордар әчейі жылдар көрлісіп Иван, Марков, Иван, Құлопқап, Сергей, Барашқап, Ойысқан, бары білген тренерді жылдар. Әй, наға жөйді. Онында туақты етілерді, бокса, онында кей боксен маса бағаны етілерді. Бокса олимпийске көрін, кей боксынға ұлан көрдіға бокса, Ұлақан ұбай бұлайды. Старшы брат ле кикбоксинға. Мен ұшылы еттіққа. Ата кикбоксин бұлағына ауызы бокса, тұрқа атағынан тәбейлі әкті. Ары кендіке өз қатағы дейді. Оны олимпиадаға кейлер тұқтақты? Білген, олимпийскі комитет үш сыллағы испытателіне сұрыққа ұлбыта. Кикбоксинға үш сылды егер көрелілер, көрі жалдар. Аңды дүй чемпионатығар тұққа Босния Герцеговинаға олимпийскі комитет комиссията кәлін көрбіттірі. Көрбіттірі бардын қағасқау түйірін бидияға ұстан спортсменнарттан анкеті тұқтан. Бұрабылатын бардын ұчатуылай бұлай. Бардын. Телевизия қайда көстіуға еден бардын. Оның бұлдан әде, түн ғатыры кәмеден олимпиада кейлер әрі? Антидопинговай тұқ олық күшке бұры тұрар. Допинг ұлған көріқтайы бардығыр бір-бекелі болдар. Әмірік. Сөп, оның түн
Сетегол утюгнен кунду телевизионный коллекционер вонна радиона истечлер. Игит таймаут спортивный бирине крестелорогут. Бири бит кисче агар биги кунгул тустудунан кепстебит чолан. Бу сатурке менен. Джокуске гитлар биги олимпийский чемпион мод. Арман Михайлович Дмитриев керегер нороттари кернлага турнир тунан дебиха кепсипсикелле. Бу Арман Михайлович Дмитриев атнан олимпийский эрел училищетин директорын бастығы сол биятчы Александр Степанович Контоев. Дере, Александр Степанович, опсынан бұйылғы күрәк ұратыта, опсынан қас қамандыға заяқы үттігітей, қас қаманды кәлері сабағаланары, оны өттен опсынан күрәк тегі туғынан. Де. Бастатан тұрын үті күн тұсту таптатшыларғар. Қама күрәк тегі туғынан көпсәйтаққа білергі күрдің бұ күрәк тегі. Уже ақсыз төбілін ұйталары тұрар. Кене болағана международный турнир стазуғын шүгер. Оның объединенный мир барбы регламентынан требованиятынан ұйталар көрәқтейі. Бұ көрәқтейі юниордарға олата онаға старты хүрбелергерді көрәқтейі, састақтарға көрәқтейі. Бүгінгі күнгі болағана он таз дойдуттан команда келерин шөбіленген берді. Ол бұйығар білдер командалардан Азербайджан, Калехтек, Армения, Белорусия, Болгария, Кыргызстан, Македония, Таджикистан, Узбекистан. Он Россия регионнартан коллектактор. Россия сүмердеме команда келерде? Россия сүмердеме командада болтак. Регионнартан келерде? Ага, регионнартан. Россия біле сборная командатын главный тренерин кытта хабашкалар обыт. Бағар Абдусалам Гаджизап коллега. Кене әтірінен бұл маңына күріқтегі әт борыңыр баппыттер. Тауады әтәққа бейілгі Россия бұд туға біремәті. Бірінен ұжы болар дейір. Оны әт борыңыр баппыттер. Опсайынан кене бәті интересті әбет бұл күріқтегі кәлеқпен бағарабын дейір. Оны именно туғар сұрауғар кене қайыр. Қайдары сұрауғын олардар кеге қандығыры күріқтегі әді бұрын ұрық бұтын сөптір. Білікті. Кене ұнық жылан етін әппеті. Оның енігетін кене кетті үлілер бұлан ақпыды. Так, оны күріқтегі тұқтар бұйылғы ұратыта ден. Тұқ ұлық тұқ ұраты ұқ. Тоқ чайығар болдағына білі бачоттақ. Бачоттақ өлдеттері жәрі. Өлдеттарға пака Арман Михайлович Дмитриев кәргені күйіға ола оны күтеуті кәлектері. Оны тағынан Анатолий Алексеевич Белгалазов кәлектақ. Анатолий. Аха. Оны күні тренерін күйіға Преображенская Галина Сергеевна ме кәлен бағарарын білдер біті. Онына өттен үлі бара тұрар. Онына федерацияттан үкі кей кәлі әқтақ. Онтан бұ күрақты ебет қолы бара
мислес беттер бу эддерге Россия түргө теркеттер бир абалалар була. Батта уркуулду. Быйыл бу 19-та рух. 19-та рух те. Анын кинилер була бу күндөргө бу бүгүн Дани Востокка би бу возраска команда вот сборной кытта сыдыр. Бүмөттөн 5 яхан сагылыр тустутун. Аламыта болу. Бачаны то баратын бу уу келин чемпионаты баһар була. Батта уланы да болор ди. Улан дагы болор. Уркурду Дмитрий призёрдөрө хаябат кытты баттар бу. Кытты баттар ден именно эти Абдусалам Гадисовтун капча пиперинде деп. Именно бу Арчи путевка-то только барал, Дальний Восток. Чанал сюда опять не стал курахтиги барбиттер, дивотер бус. Ага, сюда опять не стал курахтиги, как та делдар, он на то был курахтиги, бивотер бутер международный старт тугун берер. Именно курахтиги тугун объемы. Были мне не курдук был, да? Были мне не курдук, был россиянин. Да, он, знаете, более те холбос, за Байкали, Скайкарай холбос, имеет еще и да, патта. То, где это конкуренция была. У Рупалана, это был бебедик кардик, я бахасер, те путевка, не? Уксе, он не курдук был, Хабаровская, да, Сахалин, на да, это был, да, киси хыдыр хайда, да, хыдыр хайда, он на том, механа вар, эти, все, эби, ухан курахтиги курдук был, антахсар. Эби, ухан, ага. Конкуренция бары шуев. Конкуренция бар. Ага. Сөп, он на улана перезовую. Билдерді перезовой фон. Перезовую бұл тұрқынан қалла. Бастапыққа әтті он түнча. Кіштәбіққа Чордон. Үштәбіққа Хүлбә. Оның тағынан бастапыт спортсмен тренері Чордон түнча. Наға чүгейді? Батта. Бұл оғыларғы маңдық құрақтығы ағай апылықта. Әдәрдерге. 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 Мен хана бар даже рух маңдық бұрын. Маңдық бұрын. Тағам, тағам нақты. Оның бейі ақылар кен тұттық тақ. Маңдық бұл әді. Сөп, оның аттан де хүрдеті үлеті, үлетіге қаддық. Білім, чағын әттіққа құлығы бұл ұзырас білген Лохан жону кытта, Лохан жонун сборная кытта, тенге сбордана хаджар. Бары этапы, че яригин этаптарын, үш этаптарын гар кыттынылла, сбордарга, сыспыга. Он бұғытыр тағаты, че Дани Востокка білем, нені сбору гар еме хырттылар. Оны тағынан болағана түйет, ол бұд индивидуалы бұланынан Василий Петрович Варап, Иванов Прокопич мен үш бұландарынан білген 4 февраля көп біттірі, Брянскай көп құрақташ біттірі, сбордан мұттірі көртіп, онына қасы бүлкі сбордан айдалар. 3 марта сбордан алар, онына манна кәлін күттіқті ақтар. Онына үші үш ол бұд, әте білагалазаптар сколалары бір, отбора ағанлар, білін, Белоглазов Анатолий Алексеевич Подольский гаде? Да, Подольский гаде, білімненен біланнан білімнен айдалар. Мен күріқтеге келектері. Онын да уатта бұтын, әдір уатта бұтын, кәшкілі уатта бұтын көрек бүт, түйе білді біттерін. Түйе білді біттерін. Түйе үрдіртінінілер есе Белоглазовқа? Белоглазовқа түбі күн, аңа дүн кенттерін бар біттері. Аңа дүн кенттерін. Капыловтар кей біттері үшті. Енді бұл ұжы бұл ұзарыстан тақып тұрлыған жоңға білімдейлер. Сөп, оныттан білген олимпийскерер училищетігір туқ, мен саңа сүйрен бары, осына төз барсымен білген қанды қайыз қанды білген жәлдер, қанды көріңі білген білімдейді. Олимпийскер, олимпийскер училищетігір пака ұлыған ұлары ең ұқ, 6-15 ұғыл ұқ бұт, 13 көрінді ақ бұт. Марта олимпийская көріндер. Основной көрімет оттымна тұсту, бокса, дзюдо болар. Оғынан ұты. Де, онына бейге де, өрілі қалының ақпыт, бәрі есті бүкіп болу, оны аспыт неделіға бұл. Европа чемпионаты гар. Европа чемпионаты гар, де, икі ол бұд. Де, икі ол бұд. Бұл бірісті әместі әтігістілер. Оның өттен
Ихиги, битеген ихиги он көдөр хадып кетти. Икетенча Хиспапа унусуллаха. Бронза он үрүн кемисме тәркел бит Европа чемпионатта. Аха, ул онна Тбилисигә булды халата ди. Ул онна Владислав Андреев үрүн кемис призер булып бута. Александр Степанович Контоя бронза медаль алып бетенде. Ул онны курдук хитихи бу дә хәтта хыл булган баран дәкәллә. Ул курдук дә Нюргунскрябин 615 килә Олимпийская яңа. Үрүн кемис медаль хаеннан булды. Курбан Шираев кәнеттен Россия быйылгы бу ерген турнирин кайлаган бул бу толго хаттарда 5090 10 ол индине Нюргунскрябин Исмаил Мусукаев эреллектик де 14 1 ге кайтты ду. Ол кырыбайды кайтты. Он оттан ол кырыбай тусуну көрдөрдө. Онтан булана 611 килага Николай Ахловко Румыниясын тустар болбут бронза медаль алды. Кени андай да булырын чемпиону берер хаттарда. Онан булдагана де тун олус Улхан Сети. Улхан Сети көрдөрдөр. Оларын хүрдөр бахи мана бу куяр итер бу олимпийская путёвкалар ойнонулар дуйен. Бу Европа чемпионатыгар ойнонмасылар. Бу хаттарга менен бу европейский күрәх булыкта олынна олимпийская путевкалар ойнонулар. Өтө бу сотурдагы сурак келле Нюргун Скрябин бу сотурга менен бир ийнен болар бу олимпийская күрәхкә кыттар булды ди. Тоо жетер кене сүрүн утарсаачыта Белоруссиядан тустар Георгий Калиев эче ил бут онан же бу Европа чемпионаты олушой дуктор ствовать Нюргун Скрябин де олимпийская путевка на был джаға барар болды ден сурах келді. Эхен агар эти балагыня холобра хайдақ гыны надо Нюргун. Холобра кене кем Калиев білемін нәртаға де олимпийская. Онтан әмескетче бу эче ил бут. Оно гынан баран ыйыра халды. Иттен ыра ордук де халды. Мне хана бар мен көрібінен Нюргунга улхан шанс көнде дибин. Колоброй те күрәктеге путевка лан кебиште гана кини механа бар кинини олимпиада деп. Вопроса булдар ди. Вопроса булдар. Он Нюргун өт Нюргун чайгара такка кини илбага яны төрбет. Онун механа бар бу бир игер кини восстановление түгер, белемет түгер, наоборот, бұл күрақтегіне ахан бұл чемпионатқа әлбәқ түгі ұлбы болықтақ. Уверенніш. Оның наоборот, мен көрімінен күттара шуй. Оның бұл әде? Кені үкке егер кейді уже путевкалар. Путевкалар бұл. Оның аттан білген бұл ана құлыбыра, андайды чемпионатын түмігінен алтаки хохти олар бугар Россия лидери Гаджимурат Рашидов кыттыбат вонна холбара Исмаил Мусукаев Венгриеттен кыттыбат ди анан бул ана холбар келдер хохтарына олимпийский путёвканы ылык кашып де бирген биге көгас токтобу көрөт ол кантта кепсе тибитер төнөк бит кана ратман Эсэ дэгэл үтэ көнөнэн эгэ таймаа спортивны бирни көрө истэлэр ол. Бүгүн биге студия бүтэгэр Александр Степанович Кантоев бул жетти олорор. Дэ биге бу Роман Михайлович Дмитриев керегер үтэлэр. Нороттерикэл на турнир туһна капсталар уну осанан көңүл тусу туһнан. Дэ ут курак тебит программадан хэдэ тыхайын. Программадан капсия хайын уну билетте туһна. Тукрыкти программата алтыска день приезда болу, пресс-конференция болу, эбеттенке совещание судейской коллегии болу, он жеребьевка весовых категорий. Он кеге алтаттан театрализованная постановка памяти Романа Михайловича Дмитриева день аттах сулус болон умайдын день спектакль жиганская дер көдөрөлдөр. Сахат театры да? Оно баргытын ыңырабыт Кирите Боско сахат театры болот. На чуй, алтыска дейі? Алтыс жыла. Алтыс жыла, кия алты часка. Сахат театры гар де? Түмені туғанын ыңырабыт Боско билет кәлін көрігітер көрдөөбіт. На чуй, де? Оның бұланы, уваста бұдын білдерін сахат театры гар бары алтыс жылаға, кия алты частын сахат театры кәлінмеді де, бұл олимпийский чемпион Роман Дмитриев туғынан де спектакль. Эжигеннер турар. Кини бирде жулахтар эжиген улууттан келендерде спектакль көдөрөхтөрөн. Бу кири бор босхо де. Ага, сеп атукурах тийип те кири ха.
Курактихибит, хаттистан хагалнар хасарда вонтан, асарда гаска яхан, прасыха, онна вонтан курактихи сагалнар. Кеха алтаттан открытие, ол кэнтэн полуфинальный, осэнан хаттиске финалгалы тух бары яхан барта тустар. Онтан Ахсызка финал қалыр. Бары яғынға, да? Шитіні, аға, оны финал. Интересен баға епті, бары яғында тұсалдар де. Бары яғында тұсалдар. Үлдер бәкер де, аға, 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 аға. Бары онша яғын барда тұсалдар. Аға, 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 аға. Басты күнгі пеналистері білен бе епті. Бұл оны күнгі біт, үш күн үпаккарай күнгі біт. Аға, аға, аға. Был Кавказстан коле, главный секретарь нам была Анна Торговкин Владимир Дембир, Бир, Дайдулах Путкин, Турбайбут, Олимпиада Катылага. Главный секретарь был, да? Главный секретарь нам был. Все, махтал. Бияха, и ты кидай, стихаин. Алло, здорово. А, здорово, хантар иден? А, мукуаракта. И ты ладырып хасын кисяди. А, дед урон, и ты канды канал дукарю хайбия. Все. Мақтап. Де, күдік, бұл Азия чемпионаты бұл ары тұрар. Нью-Дели ден Индия көратығар. Ол ұны бігеге 2 ол бұт күттіға. Ол көрдік 6-11 келеға Филиппиныттан Игор Дмитриев. Бүліттен түріттіға бігі ол бұт. Оның ұттан сүйсі бөбес келелі ақтарға Азия 2015 ылдағы чемпионы. Олимпиада күттіғаға Аял Лазарев күттір. Де Кыргызстан командадыттан. Оның түн бәсті әріп күттім Аял Лазаревтің. Оның болдағына кені тұс тренерін Иван Николаевич Сипсептің білігін Москваға балылар. Оның түн бүгін кейі әкенілер Индия көтерілер. Оның түн Хасын Хәрібей. Оның түн өйін тұсталдар бола. Оның болдағына ол тұрбыды хетігіне бағарып. Оның түн хана табыт бұл Азия чемпионаты әме олимпийская путевкада қоқ. Көндері ұйтылдар, олимпийская путевкада бұл жағар Азия күріға балтырайынан тұққа болуға, ұйкүрдіңінен тұққа. Бастан Қытайға болар деп еттір, оның коронавирус болан тұққа көрділер. Бишкекке, Кыргызстанға көрділер, оның боланы Аял Лазаревка жа бетін 204 түр кестер. Оның боланы мәхана бар олысы жүгей. Сөп, оны тұ UV сайттығар көрдір ұқтары? Ханарғаман Азия чемпионаты күріп көстер, онына United World Wrestling сайты керкей дегіттаңыны онына күні бұға көддір өқтірі, бұ өрі білдері бұға көддір өқтірі. Сөп, алло, өсі бір үйтің істәбеді? Алло, дұрабы. А, дұрабы. Өз қолдан тұмылықтан кейін яғына ұрысламы кей. Александр Степаны, Сашаны көрәмет, үрдіпет, тренеске үлевар, сетейіні оңыр бұд олимпийспет турнира үддік тағын ақты барарға бауырабын. Бұл епроба чемпион ақтығар. Бұл проба беректі бауырабын Сашаға. Сән алыраттан тұстуға бақырға күстек тік үлі беретін. Итес күрәбін көйерін мүші тұтты бұл батақты. Ән сана ар қайдағы. Сөп. Дәрі финалы ұрыты қайын. Шырайбы ұтары мен көрдіқ бұнда бір түгенге мамен бары. Ән хана ақайды қай. Дәрі? Құты мен хана бар. Кені үті шырайып тұсты тұп кетті. Үті ол атақтатан баран бары білігі күрдік. Үті бігі рассадым бектер бұт атақтан баран емел батаға. Үті кені қа тұспы... Тұсыны тұрыр ұқына, енді тұсып тұрға. Әді қай әрілден тұстар ол, әдір көскілі ол. Әтінде мейхана бар, тұн бұғым ойып көйбіті де бұ күйін тұққа бары көрбеттір олы тұстыны тапташылар. Қанды көйтті шырайу көйтті де. Та, қанды тәй. Тұққа кем көйбіті? Рамонап көйбіті де тұққа. Аланы көр Бұғымы өйіме қандары көйбіті одақта. Бұғымы өйіп көйбіті. Арашқидап көйбітін өйдіпін бұлырын ергенге. Оны, оны, 6-15-ке кестер бұлда. Бұғымы өйіп.
Бага мы кайбы күрді өйдем. Маған тоғыр дебеп. Бұтықай біті ұлы бағар. Глухой защитанада, онна туранара антақтан тұстуқанада. Сытанара келдеққа өзі кені тұстуқтай. Гынан баран бір түгенге онырғы шөйді кәнігер тақы бұта де. Де? Оны илейтін куға жібіта, ехеттен куға жібіта бандық де. Дегенен прогиб там он ухожу опять же, это блин, он ухожу балы не тогда, опять же хулары ухожу, он у кине нюргун тут ахаджан атакар кош пита, захват них там атакар кош пита, он мечуту там испита, кине это ахаджан. Атака кухалан мечуту там. Мечуту там, он бьет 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 Бұраған көрі еді, де? Бұраған көрі Ақсан қолыбыра 2 нұлғаду, 1 нұлғаду қоттыран іспеді. Ине қолыбыра 4 балғаду, 2 балғаду, бұл әйіне ұлар еті өйіқті әті, де? Онын бұл әне, еті көй еқа бәбітті ғана бұл. Нүргін қолыбыра, оныр шөйдік қын ет тақсан кәбіде. Шөй бәді өлі әне. Онын бұл әне, нүргін да көйен сәбәбіт. Колун тутар алтатыгар агагар болар. Ага, колун тутар. Бу келер ыйга. Келер ыйга. Алтатыгар болганы ул театрны постановка ке алтаттан болар. Жиганскайда көдөрөлөр. Роман Михайлович тугунан. Спектакль. Эсе бир итин ыйлабат. Алло. Э, урам бисплер, ага. Себеп анна оннаттан улаттар бут үшөй тусуну көрдөдүлөр. Онта белиңи туругунан эхнагар де олимпийская путевканы был жаһар кимиха кыхбар эхнагар. Де бу улук тогоста хамет тиен келле де олимпийская хылбы келле эн көрүгүнөн. Легионерде бутер эрел булай. Мен көрүгүнөн эти легионерде бутер баралар бар. Владикка, аялга, Нюргунга эти бу шанс көгүнө. Онын барта мен сана бар кимдер кайдак билими аспыттарын билими кайдак аспыттарыттан тутуктак болду. Бары опыттак тустуктар онна үн үшө билимнак булактан мына путёвкалар кактак болотур. Себеп Сибир итин лабыт. Алло. Алло. Ага. Итин беремин да. А, дураба, кантан идин? Бочурак тутан элиддин. Итигин. Мен де бул бештилекке бештилектен үйгө кум барабы. Алар бул осой шөй бай тулук бирдашынын ары тагат. Аха, шөп. Онун баланы колур бу үгүс кийиминде бол бата болу, үгүс кий руку туштуктар бу үч олимпиист бут. Олимпиисттер бут туштууларын видеого болбуттарын осынан көрүп иттер болу. Онда дагы бул кандидат туштуктар бут колор бу контоетте болгон, гоголепте болгон. Осы этини бу бардан улан бу манды киттер бир дачыларга бу кадар ки кадар эсен тирене тадылак болу деп жиберген. Сеп сибага деген барга мактал кадик бу улуу Обайдар бүтті дейінті бұлай бәтті де. Папалыш Пенегин, Александр Николаевич Иванов, Роман Михайлович Дмитрий Еп тұстуларын күддік. Бұл олимпийская хил бұлай де. Оны күддік бігеге де бұл Олег Кулисаптың бұл телевидение директорын, онына бігеге бұл генеральный директор бұл Олег Олегович Марковтың сүбәлі әмбетіме қайық бұтті. Бұл аңғы тұр ұрық бұл. Оны күддік бұл тұстуларын қанды кәрі береме аға күддік неделе ақсын көдірі әртаққа де олимпиада чуға атағана. Оны олимпийский тыны әбәр болды. Оны болғаны бейгеге де 16 жыл кенеттен олимпийский метәлі ларик бітті. Оны болғаны ол тыңын сөргөтө тарыя көдүрү ханада деген. Шөй баа хүбәне берді. Оны қаятады дағаны бітер дек біт. Салалықтаға. Оны болғаны де сөбәға тейін мақтал. Сөп, оны тұн олыс интерьерне ый булара турар. Бу ыйы биһи келер ыйы биһи гына тусту ыйы гына атты бит. Тогы жетер бастан Арман Михайлович Дмитриев курага булар, ол кенеттен үгәс бүгүтнән Тарской чемпионаты булар ите. Антон Пётр Алексеев, Павел Пенигин турнире булар, Антон Капсагай булар. Он бара турар, ди. Анан булганы ол интерьерне курактар булалар, анескайга, оннан бу олимпийская путевка на Булджагар
курахтыхилер Азия чемпионата болар. Онан эхэхэ хаятар дааны барытын бу радио, телевидение, интернет нөңгөй барытын эхэхэ терді олырух бұд. А оны ты курахтыхи бит бу интеллигилері болу кирите хайдақ болары? Кирите басқа болар. Бор басқа де? Бор басқа. Наха чугай. Оны бор басқа кәләңгет бастан бор басқа тиенгет алтыс чехилаға саға театргар Роман Дмитриев тугунан спектакльді көрағыт, бұ әжіген ұрыйонын олықты ақтыры, еқа білетті ақтыры. Оны та онтан хәттіс ақсыз чехилаларға еге бұ Триумф спортивный комплекс кәләңгет бор басқа де бұ Роман Дмитриев кәрі егер үтілілер бұ әдәрдерге аңдайды көбөрінде кәләңгет көрі құтын сөп. Аңдайды бұ атты ақтыры, әдәр кәскілі олаттыры кәләңдерде бірісті әместігін бұл жай ақтыры. Онан бола, онна тобиги бу саха саха бу тустудун иникерлере тусталар бола. Батта тук бар хаста. Онна хака хайриттан төл бага вакыттар булан нажар билин. Хайриттан тун примерно бибе сого. Бибе сого. Кыттыктак. Ачабыта ди. Ачабыта. Онче эми регламент бетнен бары лицензия төлөктөктөр. Бу международный статус шугарын бетнен бүгүрөктөй. Онун ол лисенде төлөбүт уоттар бары кыттыктыра. Сөп макта Александр Степановичде келбеден иген уну сихирлик апсабыз не барга макта ала яха хетигини багарат. Ундан курак тегет үрдүк та хамга ахтын. Астын. Де оттон күндү истәчләр күндө көрәчләр, аны ске эфирге дивит, оттон аял бытыгар, оны нюргум бытыгар, оны та бары тустуктар бытыгар, Игорга бараларгар сетигине багарабыт. Оны аны ске эфирге дивит.